Unity Victory Property Rally Hanjanglangso along kepaman pon. Nong 23 Bokajan constituency keparlo Sarplai Road, Hanjanglangso along Unity Victory Property Rally kepaman pon. Sonsi aluhi sarpo aman pen CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Rupsing Teron, EM Surya Rongphar, EM, MAC anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Bangso amei along phurui athe chili spray, machen master set haihui ron pon. Anparta kevangji Langso 2023 MP kilik BJP si haivekji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen rat athengno lamthe jai tekang. News Desk Report, Time News, Diphu. Pek, ajati klubin kachesong, laso kapitun je aphan kedo, central kedo, Narendra Modi kejapon aparty, BJP aparty, Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon sorkar, Bhupesh Kalita kejapon aparty, BJP aparty, East Karbi Anglong, Roland Killing akehai, West Karbi Anglong, Udim Ronghang akehai, kejapon aparty Team Karbi Anglong, ilitum ning isi pen ilitum pen klemdun longte, sai angdeng anta chijunche jaji, thangta thale. সন্মানীয় ৰাইজসকল, আজি আপোনালোকে ইয়াত 10টা বজাৰ পৰা ইয়াত গোট খাইছে, আহিছে, বেলেগ বেলেগ ঠাইৰ পৰা আহিছে। কাৰ্বি আংলঙত পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙত একেলগে থাকি শান্তি, অনাস্বাৰ্থত সকলো জাতি জনগোষ্ঠী মিলি জুলি থকা স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙত নিবনুৱা সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আপোনালোকে আজি ইয়াত সভাত অংশগ্ৰহণ কৰাৰ কাৰণে আৰু লগতে আপোনালোকে যোৱা নিৰ্বাচনত আপোনালোকে সৌন্দৰ্য ঠিকাৰ ফুকনক বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰাৰ কাৰণে মই টিম কাৰ্বি আংলঙৰ তৰফৰ পৰা আপোনালোকক অশেষ অশেষ ধন্যবাদ আৰু কাউৰম নমস্কাৰ জনাই মোৰ চমু ভাষণ ইমানতে সামৰিলোঁ।